Koj sim pov ib thoob nqaij rau. Saib no mas thiaj pom tseeb os. Tej tug no ntshe sib tog cas to tag. Ua ib nws tsis nti li os. Nws tua ncauj tos li koj tsis los hais lauj. Tus tua ncauj tos. Pw tos yog koj cuam nqaij rau ua no sib huam. Pob zeb xwb kab. A Hoob, A Hoob, A Hoob. Tej chaw puag nrad yog tej chaw dab tsi nyob na? Khev nyob xwb xwb los. Tej ntshe lawv rau khev xwb. Ntsia kev thiab, ntsia kev thiab me tub. Video thiab tsis yog thiab. Tam no ni ni ni. Tub roog tub roog. Ib ob peb.